No por keda para y mira e crecemento autonomo di e gastonan di personal di gobierno sin cu haci algo pa aumenta e productividad di e aparato publico. Kisas esaki ta e aspecto mas relevante tras di e proyecto di digitalisacion di e archivonan di empleado publico na Departamento di Recurso Humano. Otro aña ta inicia un proyecto cu lo tin un costo total di seis miyon florin. FDA ta financia e proyecto aki, cu ta un stap mas den direccion di modernisa e maneho di procesonan di trabou den e sector publico, asina directora di Departamento di Recurso Humano ta kere. Minister di Finansa ta firma akinan na nomber di Gobierno pa un proyecto cu FDA a financia pa digitalisa tur archivo di empleado publico, ademas di e filenan general di Departamento di Recurso Humano di Gobierno y organisacionnan publico. A firma e uitvoeringsovereenkomst cu Karmak, cu ta esun cu lo bin digitaliseer e project, e documentonan mes. Nos ta spera cu na den prome kwartaal di otro aña, cu Minister van Financiën a firma e overeenkomst. E ta un overeenkomst cu tin un balor di 470 y algo mil, maar pa nos e ta un di e proyectonan grandi. Anto nos ta warda riba e aansluiting di e proyecto aki cu e HRM systeem mes, cu nos ta spera di firma tambe pa e uitvoeringsovereenkomst worde firma e aña aki tambe ainda, sino pa cuminsamento di otro aña. Esaki ke men cu nos ta dar un stap den modernisa henter e maneho di e proceso di trabou di ambtenaarnan, di empleado publico. Kisas un ehèmpel práktiko lo ta pa ilustrá kiko kier men ku ta modernisá e maneho di proseso di trabou di e empleado públiko. Por ehemplo, tur e dossiersnan di tur e empleado públikonan lo ta available via digital ku un kalke departamento por drenta anto buska informashon di nan personal. Klaro ku tur su seguridat i tur e voorwaardennan aan verbonden. I nos ta bai ta den mesun stramina aki nos ta bai trata e digitalisá tur e petishonnan di bevordering, kindertoelage, ku tur esakinan ta bai bira digital tambe esaki ta bai ta. Esaki ke mei nos tin ku konektá ongeveer nobenta dienst na otro pa nan por ta konektá ku DRH aki rato. I e ta un proyekto ku lo wòrdu zeg maar gelinkt tambe ku. Kabinet di Guverneur. So e stap tambe ta bai ta ku e landsbesluitnan tin ku wòrdu firmá sin, dus digital, dus sin ku e dokumentonan ta yega fysiek mes serka Guverneur. Despues di e preparashon inisial di mas ku un aña adishonal na investigashon i e firmamentu e siman aki, DRH ta komplementando e informashon ku falta di algun empleado públiko. Por ehemplo, den e proyekto aki nos a hasi opschoning di e archivonan di DRH mes, di kual ku por ehemplo nos a saka kuarenta kashi na dokumento ku tabata dòbel òf nan tabata irelevante, envelop, diferente kopia, kesenan. Anto ora awor nos ta bai pa e stap, nos a kuminsá ku e stap di kompleteer, dus si un ambtenaar falta un landsbesluit di dia ku el a drenta te awor aki nada, nos mester zòrg pa hañ'é seka su mesun dienst òf e dienstnan algemeen, no papia na un pensioenfonds òf na un un algemene rekenkamer asina, dus pa nos kompletá tur e stapnan di e ambtenaar ora ku nan a drenta, di dia ku nan a drenta te na unda ku nan ta awor aki. E proyecto grandi mes, total, nos tin, nos ta bay via FDA, lo investeer por lo menos un seis miyon pa drecha e maneho y e e e hardware y software pa digitalisa y pa modernisa tur e procesonan di trabou den e aparato publico. E direktora di Departamento di Rekurso Humano ta e persona ideal pa señalá e revelansia di e proyekto di digitalisashon di archivo. So esakinan ta ègt kosnan ku ta ku ta kuestionnan di kambia maneho, un maneho di personal ku ta data for di añanan setenta ku nos mester bai over pa kambi'é. Pasobra asina kinan bo tin solamente e outonomo groei di tur e kòstenan ku tin den maneho di personal. Sin ku bo ta wak e produktividat ta bira mas transparente. I eseinan ta e trayektonan ku nos ta bezig kuné. Pa Noticia de Nochi, Amelie Hudson.